No. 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 Yes. Yes. Woo. Don't break it. No. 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 Leave now. No. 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 Hey. No. Hey. No. No.
Yes. No. Me too, Mama. No. Yes. No. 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 This is the toughest game, bro. I know the toughest game. The toughest, No. Bring it down. Yes. Come down. No. Now it's time to win, man. Yes. You win our time to win. Hey. No. Hey. I love you, man. Yes. No. Yes. No. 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 Hey, why? Hey. Yes. Yes. Yes.
Kalau yang mana kalau yang mana yes kalau yang mana jadi lari banget.